meira anskota hans ruglið maður. Ég hérna á hóla að hella á því. Það ég var búinn að prófa í Reimar og Reimar svarar mér ekki og ég heyrði í honum í morgun, hann í eitthvað svara. Slóðaúttektir og búið að fela svona rosalega vel bleitu pitt undir mosa og algjörlega óvörum og en örulausir já, já það best að koma sér það var bara heim já, já